Hello, moi Naomi Kikon. Aji 4 din hoise Hornbill Festival aji, aro bishi jaga te alag alag activities bishi hua ase. Alag alag tribes khan pra tai khan laga colorful tradition attire lagai kena cultural dance aro gana kurishe. Ahibi moi khan laga reporter pra cultural troupes khan logo exclusive interview lua laga sabo. Hi everyone, this is the fourth day of the Hornbill Festival, December 4th, and the first session of the cultural program has started in the amphitheater, and till now the Chakhesang troupes and the Chang troupes have performed, and also today, to get to know more about the performance, we'll go and talk to the participants. So right now we are here with the Chang cultural troupe who went second to perform for today's event, and they performed, you know, a special number called the mouth organ. So we'll get to know more about what that means. So to explain that to us, we have our elder here. So, didi, apni la naam ki ase na? Khambur. To apni khan aji perform kura laga to etu mouth organ laga enia koi, to apni khan la kotha para ki koi? Etu kongking koi. Etu ki karne enika bajai, nohole etu la olop explanation dibo paribo? Ami khan etu baja to, etu naknulam koi kena ekta ase. Tate poila baba ma khan thaka time te, jawan time te, etu banai kena, bamboo para banai kena, maiki ke dibo, tolong te bohi kena, aru ghor para ahi kena, kuni than laga banai kena na, etu para maiki para, etu swali para jawan ke dibo, aru jawan khan para etu banai kena di. Etu laga, aru etu bana laga festival na, etu time te etu kore, etu naknulam te. Tuni ekta time te etu bajai na thake na kini ase? Oh, etu August mahina te bajabo. To alag time te to bajabole nalage ena? Nalage, nalage. So right now we're here with the Ao cultural troupes who went forth to perform for today, and the performance was called Antupong Rara, which also means cockfight. So to get to know more about it, we'll talk to one of our elders here. So, sir, apni la naam ki ase na? Etu Naga word para cockfight thika tu etu meaning tu etu ase. Etu naam tu cockfight koi. Kintu etu tu moroka fight kura nishina na. Taikhan tu kun jitibo. Etu karne moroka bi enika kore. Etu karne naam etu pura etu dance kore. Asol tu etu tu taikhan enemy logote jai kena kenika fight kuribo, kun jitibo, etu hobole, etu karone etu shika kura. Jawan khan tu etu shika karone, taikhan battles te jua time te, taikhan tu etu success kurina ahe. Aro etu nijanile, etu smart nithakile, tar pura etu taikhan tu etu girai dibo. Etu karne tar etu time te ketia enemy ahibo, etu time te tar khan kenika takat kurina kuribo. Etu shika tu main object tu etu laga ase. Acha, to upu, mohan cockfight inia koi tu na, Antipong la. To kinika na etu related ase, dance logote kinika etu cock tu kinika etu la significance tu ahe? Etu dance tu etu enika kura tu cockfight. Moroka na, moroka kinika taikhan fight kore, etu name te play karo karne etu cockfight koi. To murgi, kiba khan murga khan kinika fight kore etu logote mile, etu karne etu ke cockfight kore. Etu tu taikhan tu cockfight tu Asol tu murga tu etu duita tinta enika ase na. Aro duita fight kura time te ekta tu ahi kena etu kenika bon kuribole try kuri ase. Kintu kon jitibo, taikhan namane na kon jitibo, etu fight kuri kena etu jiti ase. Etu karne etu hisab name te, etu name te, etu dance kuri ase. Aro etu tu asol tu dance nohoi, khali fighting laga, etu laga dance ase. So right now I'm here with the Khiamniungan cultural troupes who performed a number called Yamke Chihang. So to get to know more about it, we'll talk to our elders. We also have a translator here for us. So, yeah, so we would want to know what was the number all about. Like, could you please? The item which we just performed is called a Yamke Chihang. If we translate Yamke Chihang, it could be songs or dances when the host is inviting the people from the another village who had been the enemy before. So the host will slaughter like a mithuns or domestic pigs and invite the people from the other village with sufficient food prepared for the celebration. Yeah. So basically, it's when, you know, two villages or all, they get into a dispute and then they later on settle down on, you know, being united again. So that's when they perform this number together. Is it that way? Yes, very much, very much. This is performed including those people from the other village, not only the host. So basically, the participants are the host and the invitees, the guest. During the preparation of the celebration, the host would give an Aochen to the other village. So Aochen is a traditional calendar. It would consist a number of knots, and the people from the other village will untie each knot a day. And when they untie all the knots, they will know that the time and the day has come for the celebration. And they would travel to the host village, and the celebration will begin there. That's all we have for, you know, the information from our Khiamniungan elders. So that's all for now.